Azul d ameqqran ɣef kra n win i iheddren lhedra-agi, anda yebɣu yili, a Leqbayel a Tiqbayliyin, am win yellan deg tmurt n Leqbayel, am win yellan deg berra i tmurt n Leqbayel. Ad awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tameqqrant, azul fell-awen ameqqran, ameqqran. Ass-agi-ni aql-aɣ le 15 mars 2024. Ad kumansiɣ belli axemmem-inu ur iḥebbes ara akk. La yi-d-tsellem. Tzemrem ad as-tinim d ṣṣeḥ wayen d-iqqar umɣar-agi, ittxemmim daymen, toujours, i yigad yellan deg lḥebs. Acuɣer i llan deg lḥebs? Axaṭer d lbaṭel, mačči d lḥeqq. Llan wid yellan deg lḥebs, ilaq ad ilin deg lḥebs. Mi wigi i d-yennan awal, i yeẓran d acu i iḍerrun, slan i yimeẓẓuɣen-nsen, sɛan dagi deg lexbarat-nsen, lexbarat n lɛali, igad yesɛan les cerveaux n lɛali, ayen yenna s trumit, atni deg lḥebs, ur ilaq ara ad ilin deg lḥebs, a Leqbayel a Tiqbayliyin. Ihi, axemmem-iw ar ɣur-sen, ilaq-aɣ a Leqbayel a Tiqbayliyin. Kra n wanda tellam, mecṭuḥ meqqer, ilaq-aɣ ad nɛeggeḍ, ad nini irgazen-agi-nneɣ d lxalat-agi-nneɣ yettwaḥebsen akka, ilaq ad d-ffɣen, neɣ ma ulac mačči d tamɛict. Ihi ass-agi-ni, d acu ara d-rnuɣ akka-gini nnig wannect-a? Sɛiɣ awal-nni d-qqareɣ akkenni, drus ayagi, acḥal iberdan i t-id-nniɣ, belli kra yellan d lḥaǧa deg tmurt taqbaylit, ilaq ad d-uɣal ar ifassen kra n wanda yella uqbayli, Leqbayel kan. Ur ilaq ara ad tuɣal ar uqbayli, ad tuɣal ar wergaz izedɣen deg Qsenṭina, neɣ deg Wehran, neɣ deg Ɛennaba. Kra yellan d lḥaǧa ilaq ad d-uɣal ar ger ifassen n win izedɣen deg tmurt n Leqbayel. Ihi, ma tebɣam, ilaq tura nezmer ad nini, ad ẓreɣ ma d agella uɣen awal-iw, neɣ slan-d igad yellan deg tmurt n Leqbayel neɣ la diaspora yellan deg berra, i wawal-nni d-qqareɣ akken daymen, taddart n Leqbayel, tudrin n Leqbayel, ilaq ad d-uɣalent ar ger ifassen n Leqbayel teqbayliyin. Iyyaw ad nkumaṣi tura, ha. Aql-aɣ ass-agi-ni, lǧemɛa, wass n letnayen iɛeddan, ikumaṣi ccher n Remḍan. Lukan ufiɣ, lukan Leqbayel akk akka am Ḥsen n Valenciennes, dinna deg Uqbu ass-a, igad yebɣan ad llin lqahwi-nsen neɣ restaurant-nsen ad t-llin, igad i yebɣan ad uẓumen ad t-qeflen, ad t-qeflen. Même taddart-iw deg Ulma ass-agi-ni, tella yiwet lqahwa kan din deg taddart-nni deg Ulma, ama ttafeɣ, ma d agella imawlan lqahwa-nni ur bɣin ara ad uẓumen, ilaq ad llin lqahwa-nsen. Taddart-nni deg Ulma, win yebɣan ad iruḥ ad isew lqahwa, ad iruḥ ar lqahwa-nni ad isew lqahwa, win ur nebɣi ara yuẓam, ad iɛeddi d ubrid-is, ur ikeččem ara lqahwa. Attah tin mi neqqar ad d-tuɣal taddart n Ulma ar ger ifassen n At Ulma. Win yebɣan ad yuẓum, ad yuẓum, win ur nebɣi ara ad iruḥ ar lqahwa-nni, ad isew lqahwa, wid nniḍen ur ilaq ara ad t-ɛayren, ur ilaq ara ad t-neɛlen. Win i iruḥen akken ad isew lqahwa, ur ilaq ara ad inɛel widak-nni yuẓamen akken. Ilaq ad ten-iqader, ad sen-yini ad ken-iɛin Ṛebbi deg ccɣel-nwen. Win i iruḥen akken ad isew lqahwa, widak-nni i yuẓamen akken, ad as-inin ruḥ ad k-iɛin Ṛebbi deg ccɣel-ik. Ihi taluft-agi, awal-agi d-nniɣ akka, belli mi d-qqareɣ kra yellan d lḥaǧa deg tmurt n Leqbayel ad d-tuɣal ar gar ifassen n Leqbayel. S wakkagi s ara yili, même tifranin mi ara d-awḍent, ur s-teqqareḍ ara i yiwen acuɣer i tferneḍ i wihin, wayeḍ ad s-yini acuɣer i tferneḍ i wagi. D tagi mi qqaren la liberté, c'est-à-dire la démocratie. A Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ihi, tura ad d-uɣaleɣ ar wagi, ar tfamilt-agi-inu, akka i qqareɣ deg zik, tsellem-iyi-d akka i qqareɣ. Tafamilt-iw d tsertit. Tura, d tagi tafamilt-iw d tsertit, d le MAK. Tinna i sɛiɣ akken zik, la FFS, ad asen-bayɛeɣ i ṣṣḥab la FFS. D tafamilt-iw ur tt-ttuɣ ara. 41 sna i d-sɛeddaɣ dinna deg uxxam-nni, deg yiwen uxxam i nezdeɣ, nekk d la FFS, nezdeɣ deg yiwen uxxam. 41 sna. Uɣaleɣ, nniɣ-asen ihi nekki tura ad ffɣeɣ deg uxxam-agi, ad ɛiwzeɣ axxam, ruḥeɣ-d ar dagi. Ruḥeɣ-d ar le MAK. Tura, aql-i dagi deg le MAK. Le MAK-agi tura, leɛlam-agi, tannayr-agi, atan yesɛa waqila 9 snin deg leɛmer-is. Ihi, nkumasin belli ad naweḍ à l'indépendance, ad tili tmurt taqbaylit iman-is. 9 snin aya, aṭas. Ihi tura a Leqbayel, ad uɣaleɣ ciṭuḥ ar deffir, ar deffir, belli ad d-hedreɣ ɣef 54. Ɣef 54, asmi i d-nnan lfirma-nni tameqqrant akk, tin mi nsemma akken zik Lezzayer, tekker-d akka am le MAK, tenna-yas i Fransa, ihi tura ad truḥeḍ. Xedmen le FLN. Akka i yexdem akka tura. Tmurt taqbaylit texdem le MAK. Ṭillet arma teɛyam, ad tafem kif kif. Ad tafem kif kif. Imi kumasin le 1er novembre 54, deg le 1er novembre 54 armi d au début 56. Qrib ɛamayen. Wwiḍen ara ɛamayen, mais qrib ɛamayen. Lɣaci tudrin deg taddart-iw, ur d-hedreɣ ɣef lmaynu, axaṭer ur ilaq ara ad ruḥeɣ arma d Iɛeẓẓugen, neɣ Tizi Wezzu, neɣ Bgayet, neɣ At Weɣlis, neɣ At Manṣur, neɣ At Mlikec, neɣ At Ɛidil. Ur ilaq ara ad ruḥeɣ ar dinna, même tudrin udewwar-iw Icellaḍen. Ur ilaq ara ad ruḥeɣ ar Icellaḍen, neɣ ar Felden, neɣ ar Fetḥun, neɣ ar Mliḥa, neɣ ar Yiɣil Gumsed, neɣ ar Wawzellagen. Ur ttruḥuɣ ara akk ar wigi. Xaṭer deg teswiɛt-nni meẓẓiyeɣ, nniɣ-awen-d acḥal tikkelt, sɛiɣ 13 n sna deg leɛmer-iw. Mi cfiɣ-d, seqsit imɣaren akka yellan am nekki, iteddun akka deg 83, neɣ llan nnig-i, igad ilulen en 40, en 39, 38, en 1937, llan ariḍa qwan, même en 36, igad ilulen en 1936, llan ariḍa, yerna qwan. A Leqbayel, a Tiqbayliyin, ruḥ seqsit-ten, ad teẓrem ma d agella Ḥsen-agi n Valenciennes yeskiddib-d, neɣ iqqar-d Ṣṣeḥ, ayen mi yecfa, ay tura, ayen mi d-cfiɣ. Ihi deg teswiɛt-nni, deg taddart-iw, deg Welma, llan tlata medden i kumasin deg useggas n 54, 54. Le 1er novembre 54. Tlata-yagi-nni, cfiɣ-asen-d, ssneɣ-ten d taddart-iw. Yiwen qqaren-as Belqasem, yiwen qqaren-as Lmulud, yiwen qqaren-as Yeḥya. At Welma si tura ten-ɛeqlen, wigi i d-heddreɣ akkagi. D nutni yal lmeɣreb, yal tameddit deg wass ttruḥun ɣef tudrin. Sɛun les rendez-vous, sɛan tamusni, armi sɛan tamusni d tudrin nniḍen. Amek i xeddmen? Ad awḍen ar yal taddart, ad ɣren i taddart, ad ten-id-jemɛen ar lǧameɛ. Ar lǧameɛ, xaṭer les écoles, ulac deg teswiɛt-nni les écoles yettwaxedmen akka am tura. Yal taddart tesɛa l'école annect-ilat, ulac les écoles imir-nni. D leǧwameɛ kan i yellan, yella wanda sɣarayen arrac imecṭuḥen Leqran, sɣarayen Leqran, c'est tout. Alors jemɛen-d taddart-nni, ad tt-id-jemɛen ar wanda tettnejmaɛ taddart. Yal taddart tesɛa amkan ar wanda tettnejmaɛ. Ad awḍen ar dinna, ad d-ssufɣen d irgazen kan ara d-iruḥen ar lǧemɛa, qqaren-asen ihi, aql-aɣ tura ad nkumasi, ad ken-ihdu Rebbi, ilaq ad d-truḥem akk ar ubrid-agi, ad nwet, ad nefhem belli ad nessufeɣ Fransa. Isem-nni uqmen-as Lǧic Ttaḥrir Lwaṭani, semman-as Lǧic. Leɛbad akk imecṭuḥen akk neqqar, ad k-ssiwḍeɣ ɣer lǧic. Nessawaḍ même ar lǧic ad ruḥen, nnan axaṭer xedmen kullec. Nnan-as, xedmen win mi qqaren l'FLN, mi lɣaci, nekk asmi deg teswiɛt-nni ur nessin ara awal-agi l'FLN, neqqar-as Lǧic Ttaḥrir Lwaṭani i s-nsemma. Ihi, xeddmen lejmuɛat deg tudrin, ad ken-ihdu Rebbi, aya, aya, s ttuba s lxaṭer, weḥda, weḥda. Kan akken armi d-yekkumasi taluft kudeɛma tettsiri, Fransa kudeɛma tettceggiɛ deg lɛesker, qewwent axaṭer ttilint les attentats, ttilint waya, i gadin teqqen, kudeɛma ttawḍen-d les renforts n lɛesker. Ar Uqbu yal letnayen, imi ara nṣubb ar Uqbu nettaf ikamyunen, lkazirna n Uqbu tettčačar-d ikamyunen d iberkanen, d icebḥanen, les blindés, bla ssexlaɛen lɣaci, atta la force ayen din. Lqewwa n Leqbayel deg teswiɛt-nni, akka am tura, 90%, 90% qqaren, jamais ad teffeɣ Fransa, d lmuḥal ad teffeɣ Fransa, Fransa teqwa, texdem lgirra d Lvietnam, d Lamirik, d Lalman, terẓa Lalman, Fransa, jamais ad teffeɣ, seg Lezzayer, acḥal leqrun aya, ur nezmir ara ad nsuffeɣ, ur s-nezmir ara i Fransa, i qqaren Leqbayel. Armi d 56, lgirra tessiri, umbeɛd lɣaci, Lǧic Ttaḥrir Lwaṭani-nni, amek i xedmen, nnan-as tura ilaq-aɣ ad nekrez tawenza. Ẓram d acu i d tiyersi, tiyerza, twenza? Yiwen ticki d-ihedder akkagi, akka cerheɣ akka. Cerheɣ. Mi ticki ara yekres yiwen tawenza yezɛef. Lǧic Ttaḥrir Lwaṭani, à partir la fin 55, ikres tawenza-s, yuɣal akka. Yuɣal d acu i lmeɛna? Ukras twenza, uɣalen zellun, tekksen icelɣumen i leɛbad, gezzmen anzaren i leɛbad, kumasen leqqen lɣaci, civil ɛewqen amek ara xemmen, ttergigin akk. Umbeɛd iwqeɛ-itt Faruq, llan igad irewlen akk ar temdinin, igad irewlen ar dagi ar Fransa, igad ur nesɛi ara anda ara rewlen, uɣalen qeblen Lǧic Ttaḥrir-nni kudeɛma yettumɣur. Fransa ternu-d la force daymen. Au début 56, imi lǧiha, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ aniwa yiwen ccher. Tura tagi belli ad teẓrem, ha? A Leqbayel, tagi yiwet taluft kan ara d-adreɣ. lǧiha n mois de mars akkagi, neɣ mois d'avril 56. D acu i yexdem Ɛebban Remḍan? Yiwen yiḍ, iruḥ ɣer Alger, ɣer lɛaṣima, ikcem ar uxxam n yiwen député i yellan d Fransa. Amek i s-qqaren i député-nni? Yella zik d ancien pharmacien deg Sṭif. Tamurt-is n ṣṣeḥ anda i ilul, deg Jijel, d ajijli. Teẓram anwa wagi ara d-iniɣ akka? Win mi qqaren Ferḥat Ɛebbas. Yella d député. Yeɛyu yettɣima dagi deg l'Assemblée nationale deg Paris. L'Assemblée nationale, anda xeddmen les lois. Iruḥ ɣur-s Ɛebban Remḍan, qqimen iḍ kamel d lehdur. Yenna-yas: "Tura taluft tewweḍ-d ar ṣṣeḥ. Hib ad tiliḍ akka, neɣ ad tiliḍ akka." Nekni, yenna-yas, lǧic ttaḥrir lwaṭani, irgazen am kečči, nuḥwaǧ-iten ar lǧiha-nneɣ, a Ferḥat. Ihi, iḍ kamel qqimen akken. Isliɣ deg teswiɛt-nni, deg udrar, deg udrar. Isliɣ belli azekka-nni, iḍ-nni mi yekker ṣṣbeḥ, wissen ɣef 4 n ṣṣbeḥ neɣ ɣef 5 n ṣṣbeḥ, Ɛebban yekker, iruḥ d ubrid-is, yuɣal ar wansa d-iruḥ. Iddem-d Ferḥat Ɛebbas 30 imelyunen deg teswiɛt-nni n lefran, neɣ amek i sen-qqaren deg teswiɛt-nni, iṣurdiyen n Fransa. Ilḥeq-as 30 imelyunen belli lǧic ad iddu, xaṭer iṣurdiyen daymen tasertit, lgirra tuḥwaǧ iṣurdiyen, l'organisation tuḥwaǧ iṣurdiyen. Leqbayel i d-qqareɣ akka, ruḥet ad d-tawim les cartes-nwen, ad d-tawim les cartes belli, ad d-tawim les cartes-agi. Ad txedmem les cartes. L'organisation tuḥwaǧ iṣurdiyen. Ihi, Ferḥat Ɛebbas ilḥeq-as 30 imelyan i Ɛebban. Azekka-nni ṣṣbeḥ ur ẓriɣ ara, ur zmireɣ ara ad wen-skiddbeɣ. Ma d aṭaksi i yeṭṭef, neɣ d l'avion, neɣ deg lkar i iruḥ Ferḥat Ɛebbas, iɛedda i la frontière n Sugaras, ikcem ar Tunes, iwweḍ ar din ar Tunes, ixdem-d déclaration, yenna-yas-d i Fransa: "A Fransa, aql-i xtareɣ lǧiha i d war iliɣ. Aql-i xtareɣ ayetma belli ad iliɣ yid-sen." Ihi, d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ tura a Leqbayel, a Tiqbayliyin? A Leqbayel i yeqqaren indivisible. A Leqbayel yerna llan gad iẓuran. Azekka, tamurt n Leqbayel ad tili iman-is. Anda ara truḥem neɣ ad teddum d widak-nni yeddan akken d Fransa deg lemwaber n 1962? Ihi anda ara truḥem? Ad truḥem ar Wehran, ad truḥem ar Qsenṭina, ad truḥem ar Ɛennaba, ad truḥem ar Busɛada, ad truḥem ar Msila, ad truḥem ar Tugurt. A Leqbayel, a kra n win iheddren tagi, issinet anda llan waytmaten-nwen, yerna a Leqbayel, a Tiqbayliyin, akken tebɣuḍ txedmeḍ, anda tebɣuḍ truḥeḍ, ad tuɣaleḍ ad ak-d-inin kečči mačči n dagi. Tura taluft, a Leqbayel, rǧu ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Yella yiwen n zzman a Leqbayel, qbel 54. Lislam n tmurt n Leqbayel, amek i s-qqaren, soufisme i yellan deg tmurt n Leqbayel, yal taddart tesɛa lǧameɛ. Mais lislam-nni mi qqaren akken soufisme, d tagi i d-nniɣ akka tura. Ma tebɣiḍ ad teččeḍ, yiwen ur k-d-iqqar acuɣer i teččiḍ. Ma tebɣiḍ ad tuẓumeḍ, yiwen ur k-d-iqqar acuɣer i tuẓumeḍ. Qqaren-as, deg teswiɛt-nni qbel 54, anwa i yellan nnig akk lfirma-nni tameqqrant. Tella yiwet la République, d ṣṣeḥ la République, mais la République i d-teqqaren deg teswiɛt-nni n quatrième République. Xaṭer asmi n tewweḍ tmurt-nni ar dinna, ar tmurt-nni tameqqrant, Lezzayer, tin mi qqar Lezzayer, tewweḍ ar dinna s deuxième République. Deuxième, troisième, quatrième, armi d cinquième République i d-ruḥen s tinna, la République française. Tamurt n Leqbayel, deg wacu, tamurt n akk, tamurt n Lezzayer akken ma tella, deg wacu d islam i tesɛa, i s-nxem, i s-nǧan, ṣṣufisme. Ṣṣufisme. I 62 ar ass-a, acḥal n lislamist i d-yennulfan? Tura xaṭer acḥal n lislamist nnulfan-d, yella les salafistes, wid mi qqaren les salafistes, llan wid mi qqaren les wahhabismes. Les wahhabistes-agi nnulfan-d en 1952 deg l'Égypte. Llan widak-nni mi qqaren akkenni ixwani lmuslimin, aytmaten-nneɣ islamistes. Ihi, yyaw ad nuɣalet ar lislam i mi qqaren ṣṣufisme. Ur d-nniɣ ara belli, nniɣ-d acḥal tikkal, ulac win umi ur ɣer-s ara lexbar, seqsit at welma-nneɣ deg welma-inu neɣ anida bɣuɣ iliɣ. Qqareɣ daymen, ur ttuẓumeɣ ara, ur ttẓallaɣ ara. Mi ur s-qqareɣ ara i yiwen acuɣer i tuẓumeḍ neɣ acuɣer i tettẓallaḍ. Tagini tuɣal d tagi d-qqareɣ belli yella kra yellan d lḥaǧa i d-uɣal ar ger ifassen-nneɣ. Asmi kecmeɣ ar FFS, ger ifassen-iw din, yiwen ur yi-degger, yiwen ur d-iruḥ ar ɣur-i deg ddunit-iw ad yi-ssexdem. Ayyaw ar lǧiha-yagi neɣ ar lǧiha-yagi. Deg wasmi i ddmeɣ la prise de conscience. La prise de conscience yettusemma argaz ad iẓer d acu i ixeddem netta. Mačči arma iruḥ-d ḥedd nniḍen ad s-yini yya ɣer da, yya ɣer da. Mi ad teẓreḍ deg wacu i truḥeḍ, anda i truḥeḍ. Kecmeɣ ɣer la FFS s yiman-iw, d nekk i iḥewsen ɣef la FFS. Kecmeɣ ɣer la FFS, qqimeɣ 41 sna. Ɛamayen ayagi tura, deg 2021-nni, i ẓriɣ igad yella, autrement qqimeɣ din, fkiɣ lemɛahda i Ɛli Msili. Yerna awal-agi tura mi d-udreɣ Ɛli Msili, c'est l'occasion ad wen-d-iniɣ. Ay igad yessnen, ay igad yessnen Ɛli Msili deg la diaspora, igad yellan deg Lpari. Ad wen-d-fkeɣ lweɛd le 14 avril, le 7 avril, c'est un dimanche, le 7 avril, ad iliɣ din deg le Père Lachaise, belli ad s-rendiɣ l'hommage i Ɛli Msili. Ihi, le 14 avril, ad iliɣ din deg Lpari daɣen, le 7 et le 14. Le 14, c'est une marche. D wagi ay organizin la marche. Le 7 avril, ad nruḥ belli ad rendiɣ l'hommage, ad d-mmektiɣ ameddakel-iw Ɛli Msili, i yenɣa leɛlam-nni 1933. Leɛlam-nni ttɛelliqen akken tura deg Lezzayer, deg lɛaṣima, i d-nniɣ akken qqareɣ-t-id daymen, d netta i ifuken Leqbayel. Ad ruḥeɣ ad d-mmektiɣ Ɛli. Ad as-ḥkuɣ akken i xedmeɣ akken ilindi, hedreɣ ciṭuḥ à la tombe-ines. Le 7 avril ad awḍeɣ ɣer dinna, ad as-iniɣ daɣen i Ɛli, aql-aɣ mazal ifuk fell-aɣ lhemm. D aya ara s-iniɣ. I le 14 ad uɣaleɣ ɣer Lpari, ad nruḥ daɣen, ur ẓriɣ ara anisi ara nekk, deg la République arma d la Nation, neɣ arma d la Bastille, neɣ deg la Bastille à la République. Ad ɛeggḍeɣ, ad ḥnunfeɣ, ad ẓreɣ ma yella wa yawin. Ihi, d tagi a Leqbayel, nniɣ-awen, asmi ẓriɣ ccifan-nni imeqqranen, la FFS, ruḥen ar Lmuradiya, win mi qqaren akken waqila qqaren-as Yusef Awcic, neɣ amek i s-qqaren akkenni, d yiwen d lavuka i ssneɣ mliḥ, mliḥ, yessen-iyi. Llan, axaṭer udewwar Icellaḍen, sénateur-nni. Win i yeddan akkenni, Yusef Awcic, Lmuradiya, ẓran-d lprésident-nni ur vutin ara akken medden, yiwen ur ivuti fell-as, mi yuɣal d lprésident quand même, win mi qqaren akken Ɛebdelmaǧid Tebboun, asmi ruḥen ar ɣur-s, ẓran-t, waqila deg tlata yid-sen i ruḥen. Mi wis tlata ur ssineɣ ara, Yusef Awcic-nni, d wagi, sénateur-agi, la commune Icellaḍen, taddart-is n Mliḥa, qqaren-as Ibrahim. Ibrahim i d isem-is. Ssneɣ-t umexluq-nni, ssneɣ-t, lliɣ deg useksyu-nni n Mliḥa, l'FFS, yella dinna netta. Asmi ẓriɣ widak ruḥen ar Lmuradiya, nniɣ-asen ihi, fi laman, ruḥeɣ-d ar dagi, ar le MAK à l'indépendance. Déjà, nniɣ-t-id acḥal iberdan, taluft-agi n l'indépendance. Deg 1980, Ḥsen i yuɣal d aqbayli, i bɣiɣ l'autonomie, zik heddreɣ ɣef l'autonomie. Asmi d-yenna Ferḥat à l'indépendance, nniɣ-as ari, d tin akk i lɛali akk, l'indépendance. Tura akken yebɣu yili, yergazen yellan deg le MAK, akken bɣu yili, mmezgeɣ neɣ ur d-mmezgeɣ ara ṭṭbiɛa neɣ d acu-tt wi d-mmezgeɣ, 100% d le MAK. Aql-i 100%, à 100%, d amakiste pour l'indépendance. Nmu l'indépendance. D acu i d-nniɣ akkagi tura? Amer ttafeɣ ass-a, dinna deg Uqbu, deg Uqbu-nni-inu i d-ttadreɣ akkenni, kra yellan d restaurant dinna deg Uqbu, kra yellan d lqahwa, llant tid ara yellin, llant tid ara ifirmin. Igad i yebɣan ad uẓumen, ad ten-iɛawen Rebbi deg ccɣel-nsen, wid i yebɣan ad llin, ad xedmen, ad ten-iɛawen Rebbi deg ccɣel-nsen. Ata wamek i d-tuɣal, wamek ara d-tuɣal tmurt n Leqbayel ar gar ifassen n kra n win yellan d aqbayli. Win yebɣan ad iruḥ ar lǧameɛ, soufisme, ad iɛin Rebbi deg ccɣel-is. Win yebɣan ur yettruḥ ara ar lǧameɛ, ad t-iɛin Rebbi deg ccɣel-is. Mi widak-nni nniḍen, ad tuɣal am lḥizbat ipartiyen. Llan wid mi ara tiniḍ ur tettiliḍ ara. Llan wid ara yilin, wid iqeblen lɣaci, ad ilin wid ur nettḍurru ara lɣaci, ad ilin. Mi wid ay iḍurren lɣaci, d lɣaci-nni ara sen-iṭixren, d ayeffi tura i d-nniɣ, soufisme-agi. Waqbel 54, yiwen ur t-iḍegger. Leɛbad akk uḥwaǧen-t. Soufisme, lislam, lislam n ṣṣeḥ, axaṭer jamais yewwi-k beddreɛ ar kra lḥaǧa. Yella gar ifassen-ik, tebɣiḍ ad tuẓumeḍ, ad tẓalleḍ, ad tṣeddqeḍ, yiwen ur d-ittruḥ ad k-yini acuɣer akka. Mi kečč ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad as-tiniḍ i yiwen acuɣer ur tuẓameḍ ara, acuɣer ur tettṣeddiqeḍ ara, acuɣer ur tettẓallaḍ ara. Ur tezmireḍ ara ad as-tiniḍ. Ihi, ata wakken ara d-uɣal tmurt n Leqbayel, a kra n win yellan d aqbayli, a kra n tin yellan d taqbaylit, a Leqbayel, a Tiqbaylit. Ihi, attan deg 29 dqayeq ad fakeɣ. Ad d-iniɣ i at Welma, taddart-iw deg Welma, tanemmirt akken ma tellam. Ad iniɣ vive la Kabylie indépendante, vive le MAK. Ruḥet-d a Leqbayel, a Tiqbayliyin ar dagi, a le MAK. I tagi ur tettuɣ ara, ddurt iɛeddan nniɣ-awen-d, yak beddleɣ-as isem. i tlata yismawen-nni cfan fell-asen, d taqerraḍt, tettawi tettarra, d taɣliqin. Tlata wawalen i tesɛa telwiḥt-agi. Tesqirriḍ, tettawi tettarra, d taɣliqin. Anda tebɣum truḥem s tigi. Ihi, acu ara d-yini Ḥsen n Valenciennes, Ḥsen Gulma, awal aneggaru i kra n wanda yella win iheddren tagi, ad asen-iniɣ ar tikkelt nniḍen, ma tebɣam ad tamnem, aḥeqq ineḥbas lbaṭel, aḥeqq ineḥbas lbaṭel. Awal-agi daɣen ass-agi ad t-id-snulfuɣ. Yerna tzemrem ad yi-tamnem. Ma tebɣam ad yi-tamnem, ur ẓriɣ ara acuɣer. A kra n tikkelt mi ara sleɣ i lɛebd ihedder-d s lhedra-agi, ad t-ḥemmleɣ qbel ad d-yini, même ur d-nettemzeg ara, même ur yelli ara akk deg lxaṭer-iw. Imi d-ihedder lhedra-agi ar ḥemmleɣ-t. Ay tamnem? Aḥeqq ineḥbas lbaṭel. Ar d ṣṣeḥ wayagi wen-d-nniɣ akka. Mi ma selleɣ ur ttnemezgeɣ ara akk yis akk. Imi d-ihedder lhedra-agi, ḥemmleɣ-t.